ba chóir go mbeadh ó bhfad an níos mó daoine fásta I gColáir Chúrsaí sa Gaeltacht, ba chóir go mbeadh ó bhfad an níos mó tacaíocht do dhaoine fásta le freastal Chúrsaí Saoraí in san Gaeltacht. Is nairach an méid atá fáil faoi láthair le tacu le daoine fásta le freastal Chúrsa Gaeltachta. Agus le creic nó suas an seo tá lucht athneartaithe teangachaí fud na cruinne in éiad linne sa tír seo de tharbh go bhfuil an scéim ada Tharbhach seo a gcoinne, scéim na bhfualamóirí Gaeilge ach tá ceist le freagairt an bhfuil muid mar náisiún, an bhfuil an stát ag deanú go leor leis an seód seo a bhfuil daoine go leor fud na cruinne in éiad leis na Coláiste Saoraí, an bhfuil an stát ag deanú go leor leis an tionscadal a chathú. Faoi láthair ón méid atá ráit an seo inniu, is léir go bhfuil de hill an, is léir go bhfuil cairde sa cuairt ó gcoinne rinn na Gaeltachta, ach tá bacannaí an, tá frostrachas ghaoine, agus is léir ón méid atá ráite inniu go bhfuil ó bhfad níos mó gur féidir linn a dheanú má táimid in éiríire thuaidh agus theas faoin na sprocanaí a lagmuid síos maidir leis an chéad teanga de chuid na tíre seo.